Üwangne Kahwangpa shüpshe hüyange kenpu phang me, tenyih hatüopa yasa nyalipu nyihnyu üyong, hüyange i moiman teman tangme pha tampu jingne she üwangne teman lingpupa Youngwanpa Kahwang te minyongpu phanang. Hüyange nyi shepupa me, Konyak pangjim mepu Jesu Khrista pupu Christmas salam ngaolan pangnyuha moilante jaine tamnang. Hüyange tenyih taowa teman phei ngaohupu, yahpeihupu hatüo ngao me-a, Jesu Khrista pulak jeang üte shempu, hatüo me yaphanyange tao teman phei tamhan hunang. Aope teman-e kahtamyeng hante lei yahpei, Kahwange kahta i lipu me ling, hüyange Kahwang phei jamme ngohyangki. Hüpoi, aope kahta ünu me yeyahpei, hatüo ünu kaiye hei Kahwang hei kahta nyipa mepu teishinpu ma-a tamyangki. Hüke ünu me yeyahpoi, üne-o, Kahwange kahtanyuha ünu mepu yintamlak jingne she, iye nyi she, taitam yong meipu hatüo tampu teman-e ngenang. Hüyange hatüo taitam tampu-a, iye yonge mamme tamme, jako jako min ngohya she hatüo kih-e yeje, hüyangpoi, yong meiye juteih teiyange, iye üte shemyange, ja phei me ja, ja phei me ja she iye taitam yong mei tamyange, hüyange shaotan ngaolan ümei pha angyange, iye hatüo taitam tangme kempu teman-e ngenang. Hüyange Kahwange iha Jesu Khrista hatüo kahtoknyu te shonlak jingne she tampu taitamlan-a, lamme lamme iye yoiyoi lamme üte shempu hatüo kih-e ngohyangki. Üne-o, hipalan kaiye ngaopu ülam yoiyoi me, hüyange hipak yoiyoi me ngaopu ma ngohnang. Hüyangpoi tenyih hatüolan yo mepu tao ütam ja hatüo kih-e teman phei tamhan hunang. Ja me, Messiah sheko ja kaiye pulak. Kahtamyenghan üpong 3 üleng 15. Messiah sheko ja kaiye pulak. Hatüo laite, the first good news of salvation she nyiknang. Hangjingne, hatüo lai me, kahta ünu me yeyang phei me, Kahwange kahtanyuha ünu mepu yintamlak jingne, Jesu Khrista pulak jingne she, üte shempu, üwangpa, yinyilak ngaolan ümei ne ngohyangki. Hüyange, hatüo lai me teman-e, sheko te leppu-a, kahtanyuha. Hüyange, ya lila, offspring, hatüo te leppu-a, Kahwang üha, Jesu Khrista, üjao naoya Mary kaiye pulak, hatüo te leppu ne ngohyangki. Hüyange hatüo me Bible me teman phei, ya üliye nang shang paitam phalak, hüyange nange i ya ong te jot tamlak. Hatüo te leppu, ünu kahtalan kaiye, Jesu Khrista, tangpem me tak-e toilak. Hüpoi hatüowa, hipak ütan ja jingne hei, hipak shoknopu mong me hei, kahshih-e shangne tamlak. Hüpoi, i nyi she yange yepu kaiye, ünu wanglam lampu, phang mepu, jenjen tepu jingne she yintamlak. Hatüowa yinyipu lamnyu, salvation, hatüo epe tamlak te leppu ne ngohyangki. Hatüo lai me, teman-e ükengnyu ne ngepu-a, God shows his power in promising to bring something good out of the evil of our sin. Teman ünu ümeng lam mepu, ümei lam te, ya-a yelak janpu tangme Kahwangpa yoiwong haowe tamyangki. Kahwangpa wonga hanghe shi shepu ne meng kema, kahta ünu me yeyangki, hüyangpoi hatüo kahta ünu te, iye ümeng wünne tamyangki, hüyange, iye yinyipu hatüo lamnyu, kahta yinlak jingne she, hatüo yinyipu lamnyu haowe tampu te ipu ngohnang. Nyi shepupa me, ite Emmanuel she minlak. Isaiah üpong 7 üleng 14. Ite Emmanuel she minlak, Kahwang teman phei ngohnang. Hatüowa, hanghe juwan me, aohiye hanghe te ngaopu shi, shepu ne meng kema teman-e pungao te, laiwante, aope Israel hüyange Juda she iman yoiyoi ahngching ne tamme taiyang phei me, Israel ahngpa Pekah-e, yoi jeiheynao, Juda phei hoklak nan jingne she, ülao mihyinhu jat, Aram, hatüo jatlan haiye ne mengyangki. Hüyange hatüo kih-e, Juda phei hoklak jingne she ongpu ngaolan jaiyange, Juda ahngpa Ahaz-e-o, Kahwang te monghüm hahpu nanleiye, Assyria ahngpa Tiglath-Pileser te, ite jamlak jingne she, Jerusalem khümjing mepu, hüyange ahngnok mepu, honhei küm, khongkümpu yahyange hünghao ne shonyangki. Ite jamlak nan jingne she, iye, Kahwang te monghüm hahpu nanlei ne, iye, Assyria ahngpa te nyikyangki. Ütingpa, Juda kahtalan-a Kahwangpa jing kahtalan. Hüyange Kahwange iman phei jinge jeppu yahyangki. Hüpoi iman-e Kahwang te monghümpu yenangpe, Kahwang mepu iman lanshe yanne ngohwante, Isaiah hipa kaiye Kahwang teman phei ngohnang shepu hatüo Kahwangpa yintampu hüyange Kahwangpa paotikpu hatüo ngaolan pha tampu teman-e ngenang. Hüyange aope teman-e Kahwang teman phei ngohnang she iyapei, aope teman-e Üpa Kahwang jing toishao te leiwante, the role of God the Father is the life giver, the authority and the power protector. Üyin phapupa, wong pheipupa hüyange yintampa or paotikpa she teman-e hatüo kih-e Üpa Kahwang jing toishao teman-e hatüo kih ngenang. Üne aope Üha Jesu Khrista jing toishao te leiyapei, iya Kahwang, hüpoi ünu kahtalan teman yelak jingne she i kahta ne menge, üjoipa ne menge, phanne phapu phei, i kenpu üyong haoyange hatüo kahtoknyu te i üyin phanne pha peipu kaiye Kahwang teman phei ngohpu saki ngohnang. Lüm shepupa me, Üjao Yaha jing toishao te leiwante, the role of God the Holy Spirit, hatüo te teman-e aope leilak ei. Kahwange i kahtalante khakshupu hei ngaotingpa lamnyu me kemlak jingne she Yaha Üjao kaiye temante lamwoinang. Üne aope teman mongshoye ngohlak ei, yeshe kema juteih mongshange ngohwante, toloi mei tampu hüyange mongyongpu hatüo pha tampu kaiye Kahwang teman phei ngohpu saki ngohnang. Tüokhei me Kahwang teman phei ngohnang shepu-a, Üpa Kahwang hüyange Üha Jesu Khrista hüyange Yaha Üjao, iman lüm me lingpu toishao, iman jing activities kaiye Kahwang teman phei ngohnang she saki pha tampu ngenang. Lüm shepupa me, Messiah Juda me ngohpu Bethlehem Ephrata me pulak. Micah üpong 5 üleng 2 me teman-e hatüo ngenang. Ephrata-a Bethlehem te minpu min ülangne ngohyangki. Hüyange Ephrata me nyoipu kahtalan-a Juda jat me nokphong yo me sheshoipu nokphong, Jacob ihalan yo mepu ükümpa Benjamin jatlan nyoiye ngohyangki she teman-e pungao kaiye teman-e hatüo kih shinge yahnang. Tüone mengye, Jehudilan ahngpa-a hükihpu chingha noknao me pulak she, kahtalan mikshao me lanshe yelipu, yeshe kema taiye taopu nyoijing ja me Jesu Khrista pulak she teman phei Micah hipa kaiye ijangki. Üne-o, Ephrata she minne ngohpu hipak me tüo me nyoipu kahtalan-a jamloi she nu sakpu, Kahwang yeshingpu yaphen me ngohyangki she pungao kaiye inang. Hüpoi aope teman-e Ephrata minte leppu te leilak ei, tüote leppu-a wange ngoipu she teman-e ngekelak. Hüma, tüopa nyoijing me chingnyoipu kahtalan-a Kahwang shishao me jamloi she nu sakpu kahtalan, yeshingma yewang yengoipu yaphen me ngohpu ne mengma, hangne hatüopa nyoijing te wang ngoipu Ephrata she minpu shi she yam me taiwante teman-e taopu-a, hatüo jamloi yewang yengoipu ünu kahtoknyu, hatüo ünu mah tamlak jingne she Jesu Khrista pupu kaiye wang ngoipu yah pei tamlak. Jesu Khrista pupu kaiye wang ngoipu yah peipu hatüo te leppu ne ngohyangki. Hatüo kaiye Kahwange teme ahngpu hatüo lili-a shaotan taitam ne ngohyangpu yang she teman-e shinge yahnang. Peli shepupa me, Jesse pejing mepu üphao ja nene ngailak. Isaiah üpong 11 üleng 1. Hatüo me teman-e shinglak jingne, Israel kahtalan-a jamloi she Kahwangpa nying me yahpu, Kahwangpa wün yejaipu jingne she iman-a jat ja ne ngoh shipu hüyangpoi iman ünu jingne she iman-a ahngjing nyi ne tamme taiyangki. Northern Kingdom hüyange Southern Kingdom she ahngjing nyi ne tamme taipu pungao teman moilan-e shingnang. Hüke taiyang phei mo-o, iman-a jaja phei yelakpe teihoke hüyange teitoi teilangpu hatüo kih ngohyangki. Üne, iman imanpa me sha yeje hüyangpoi ülao jatlan phang me iman-a, iman ünu jingne she yonge shange iman-a shaoshi hatüo kih ngohyangki. Hüke, hatüo Israel hüyange Juda ahngjing moi nyi-e Kahwang nying me yeyahpe keme winpu me üküm ne BC 722 me Northern Kingdom of Israel hatüowa ahngpa Shalmaneser hipak me Assyria lan kaiye iman-a lan she make winyange, pho taiyange, yoiyoi chingnyulan me iman-a hatüo kih-e yanne tamyangki. Hüyange pho taipu me yu-ompu kahtalan phei chingnyoilak jingne-a, yoiyoi yoiyoi chingnyu mepu, ütam ja Persia mepu, ütam ja Babylon mepu she yoiyoi yoiyoi kahtalan iman-e hatüo kih-e yah peiyange, Samaria chingnyu me tüoke-a ange tamyangki. Hüke Juda ahngching, David nokphong-a, penyu yajing me tang-a, ake wünpu kih-e, ja phei me ja she iman-a lan she ma-a tamyangki. Hüpoi, tüopa ake wünyang phei yajing me üphao ja nene ngaipu kih-e, hatüo David nokphong mepu Jesu Khrista pulak, hüyange hatüowa penyu ülang hanghipa ake wünyah pei, tüopa phei nehoi wong shenang she ngohlak. Tüote leppu-a, Jesu-a üsheitang me nokpu, wong shenangpupa ahngpa, ütahpa Kahwange üngan phei, wanglam lamlak jeng Isaiah hipa kaiye ngaoyangki. Hüke, Jehudi kahtalan-e, Kahwangpa nying me yahpe iman ünu me yeiyange, hipak lao linge hatüo kih-e, iman shangpu yaphan me ngohyangki. Hüyangpoi Kahwange, nyi shepupa, iye, iman yenyiyang phei me, imante, Kahwange pha tampu hatüo wong-a, lentepu hipak me, ngohpu hatüo wong phei, wong sheyongpupa, hüyange shemeipupa, hüyange shena shelangpupa, hatüo Kahwang ahngching pha tamyangki. Aope teman-e Kahtamyenghan üpong 17 hüyange üleng 7 me teman-e leiya pei. Hatüo me Kahwange Abraham phei hanghi jeng jeppu shi she leiwante, taowa nang jingne, hüyange nang phei mepu, nang hu nang halan jingne, Kahwang ne ngohlak. Hüyange nang hei nang hu nang halan phei jintepu jingne jeng jeppu anglak. God's eternal covenant with the Israelites. Teman-e hatüo jeng ngenang. Hüke Kahwange janpu kih-e, Kahtamyenghan mepu, iye yoi kahtane she liyang phei, jathei line meng iye, Kahwang jing taitema, lentepu hipak, sha-a, hüyange ngoiklak hipak üshei me, kahtanyuha jingne, üwang mepu üküm te ngoi she, hanghipa taitam tamyah pei. Üte ahngpulan üshei, ja phei me ja, ja phei me ja she, khongkümpu, ütah te ngaiye tamyangki. Tenyih teman-e Jesu Khrista pulak jingne ite shempu hatüo shaotan ngaolan kaiye shinge yahlak-a, teman ünu ümeng lam mepu, ümei lam te yah-a yilak jingne janpu tangme Kahwangpa yoi wong haowe tampu jeng teman hatüo shinge yahnang. Hüyange hatüo wong-a üjaopa, khakshupupa, hüyange üjoipa ne mengpu, ünyo ngaotingpa lamnyu te woilak taitam ne ngohyangki. Kahtanyuha yewang yengoipu mepu Kahwangpa wangngoipu shongte yah-a yipu. Hüyange Jesu Khrista kaiye yah-a peipu wong hei üngan-a, ülaopa kahtoknyu wong, hokke wepu, jat hei jatpa me, jing hei jingpa me hokke wepu, üshima nyulom palompa me hokke wepu me, teman kahtoknyu wonge naolakpa, hatüo wong jeng ipu ne yeji. Yeshe kema, ja hei ja te, juteih me, toishao me, ngao me, nok naolak hatüo jeng ipu ne yeji. Üne-o, yoi okpu she, ota maoye, hatüo kih-e, yoi wong haolakpa jeng ipu ne yeji. Hüyangpoi, Kahwangpa temante pha tampu, hatüo wong, hatüowa, üjoipa ne mengpu kaiye, üshei tangme, jintepu jingne, nokpu ne menglak, lamnyu epe tamyangki. Tüokhei, tenyih teman-e, hatüo ngaolan kaiye, teman-o, yoi yoke shangpu, yewang yengoipu hatüo üshei tangme, Kahwangpa wangngoipu, hanghipa, üjaopa, khakshupu, ngaotingpa, hei üjoipa ne mengpu ngohyapei, tüopa yahpu kaiye, Christmas nyoilak jingne she, teman moilante, nan phenge tamnang, hatüo Kahwang ngao kaiye teman moilante, moiman pha. Amen.